Ok, un bia mas un felis djadumingu pa un i tur, pa esnan na Kòrsou, pa esnan aki na Hulanda ku ta bezig ta join huntu ku nos e estudio di Beibel virtual, manera nos tin el tur djadumingu, 3 or djatardi pa Hulanda i 9 or i meinta pa nos rumannan na Kòrsou. Ok, yes. Dus awe ori nos ta bai den djele, nos ta bai kontinuá. Ei nos tin riba pantaya kinan. E lei no kambia. Ok. Si. Tin bèk. Dus manera nos tin riba pantaya e 144 mil e resumen. Nos ta bai wak kon leu nos por yega, si nos no kab'é, lógikamente nos por bai e siguiente bia un tiki mas den detaye. Ok, promé ku nos bai den mas detaye, laga nos bai den un palabra di orashon. Ok, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí i yama Bo danki pa e atardi aki, Señor, ku nos por bai den palabra. Kaminda nos por sigui studia, Señor, e tema aki di 144 mil i e mensahe di tres angel, Señor, kual ta un mensahe final, e mensahe di último yamada, pa asina e hende por drenta i aseptá Bo komo nan úniko Salbador. Danki, Tata, ta nos orashon den nòmber di Yu Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Ok, den e tema aki di kon nos ta laga nos bisa di kon nos ta invertí tempu den e tópiko aki di 144 mil. E un tópiko importante, interesante, no solamente interesante pa bo sa mas, den sentido di pa bo tin konosementu solamente, pero e un mensahe aki ku ta prepará nos, e ta tantu pa yama hende den, pa join Kristu Hesus i tambe pa esnan ku ta den Kristu kaba, pa nan por para firme den Señor. Wa, nos mester para firme den e tempu aki di kon, pasobra lokual ku ta bai bini, si nos no ta firme den Kristu, e ta bira, nos no por para, nos no por bai para den e tempu. Si nos bai un ratu, pa mi por splika mi mes bíblikamente Revelashon 13, mi no tin riba pantaya, ke men si nos tin nos Beibel, nos wak, nos a tok'é kaba, pero laga nos kue tòg, Revelashon 13, versíkulo 16 te ku 17. Ok. No, laga nos kue fe 15. E ta bisa nos, i a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe i pa hasi tur esnan ku no ta ador'é, adorá, sorry, e imágen di e bestia wòrdu matá. Den otro palabra, e teksto ta bisa nos ku ta bai bin un tempu ku ta bai bin kiko? Un dekreto di morto. Awor aki mes nos ta sinti ku awor aki no tin dekreto di morto, pero si por ehèmpel na Filipens, Filipina, nos a mira, yama ku mi no a but'é riba screen awor aki, pero riba na Filipina nos a mira ku e presidente a bisa ku esun ku no tuma e prek, e bakuna, ta bai wòrdu hinká den prizòn. Anto na kualke prizòn, si no e prizòn di mas shushi, e prizòn di mas mahoso, dikon pasobra nan ta bisa na e momento ku e hende disidí ku e ta bai tuma e prek, anto e ora einan e por sali for e prizòn bèk. Ke men di, nos ta mirando ku ainda no tin dekreto di morto, pero sí tin leinan i desishonnan kaba ku a tuma lugá òf ku ta bezig awoki, ku nos ta mira ku si nos no bai mei ku lokual ku ta wòrdu bisá, e ora ei nos por haña sea butnan haltu òf den e kaso di Filipina bo por bai será. Dus nos ta mira kaba kon aki nos ta yegando kaminda e versíkulo ta bisa 15 ku ta yega un kaminda ku ta bai bin dekreto di morto. Keme ya nos a kuminsá smak purba kaba kiko ta bai bini. Asin di mes hopi hende ta tembla kòrda ku ora dekreto di morto mes sali. Versíkulo, versíkulo 16. I e ta bisa, I e ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, Un marka ta wòrdu duná na man drechi òf na nan frenta i ku niun hende no por kumpra nin bende, ku eksepshon di esnan ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ke men di bo mester tin algu, ok, bo mester aseptá e sistema aki pa na modo ku bo por kumpra i bende, den otro palabra pa bo por partisipá tambe den sosiedat. Ok? Anto e ta bisa bo, pero no ta solamente hende grandi so, pero e ta bisa bo den versíkulo dieseis, na tur, ke men chikitu i grandi, e chikitinnan tambe tin ku someté nan mes na e sistema, e ansianonan tambe tin ku someté na e sistema, pasobra si no, nan no por kumpra ni bende. Ke men e tempu teribel ta riba nos i p'esei awe e lèsnan aki ta di gran importansia. Ora nos bai wak manera ta bisa nos aki nan rápidamente, Revelashon shete, nos ta tok'el e kaba, nos ta bolbe les'el. Revelashon shete ta bisa bo, Nos a studia ku e 144.000 ta sali for di e gran tribulashon. Ok, ban wak ke ta bisa e punto numero uno, Revelashon shete versíkulo 13. Si tin un hende ku ke les'é, por les'é. Ok, tin un hende online ku ke les'é. Si, dal bai no. Ami? Sí, sí. Sí, sí. Ok. Un di e ansianonan a kontestá i a bisa mi, Esakinan ku ta bisti na paña blanku ta ken nan ta, i for di unda nan a bin? Sigui bai, sigui bai. Sigui bai. Ok. Mi a bis'é, Mi Señor, abo sa, i el a bisa mi, Esakinan ta esnan ku a sali for di e gran tribulashon, i nan a laba nan pañanan i a hasi nan blanku den e sanger di e Lamchi. Ok. Dus aki nan nos ta mira aki nan e e 144.000, Bijbel ta siña nos ku nan a sali fo'i kiko? E gran tribulashon. Bo a mir'el? Dus fo'i e gran tribulashon aki nan sali. Dus ora nos wak algun punto e ta bisa bo loke ta kualifiká nan pa hasi Nan e 144.000 ta ku nan ta sali for di e gran tribulashon, nos a splika esei den lès anterior. E ta bisa nan mester tin paña blanku, pasobra nos wak e versíkulo, e ta bisa bo e ansiano a puntra, e ta bisa yori, Esaki ta esnan ku ta bistí na paña blanku, nan mester ta bistí na paña blanku, nan mester sali for di e gran tribulashon, desde otro palabra nan mester a pasa den dje tambe. Anto di mes, den un otro lès tambe nos a yega trata di e parti di paña blanku ku ta representá tambe e bida kubrí ku e mantel di hustisia di Kristu, un bida skondí den Kristu, un bida kaminda e ami, manera Galatio 2:20 ta bisa, e ami ta morto. Ok, dus e ami mester a muri. Wak si mi mic kai nèt awe. Sí. Ora mi wak djis un rato aki. Ya. Sí. No sé si. Dus yori e Galatio 2:20 ta siña ku ora ku hende apsepta Kristu, e morto di e ami tin ku tuma lugá i Kristu mester biba atraves di nos. Ok, nos ta mira den Isaías 1:18, e ta papia tambe di, kon se bisa ko'i? E, nos bisa e ku e mantel di nos ku ta shushi di piká, ku mester wòrdu labá den e sanger di Hesus pa e bira blanku manera sneu. Zakarías kapítulo 3 ta papia di e vishon di e sumo saserdote Yosue, bo por lesa kapítulo 3 di Zakarías. Anto i nan bo ta mira tambe ku Zakarías tabata tin paña shushi bistí, anto e ora ei diabel a bin pa akus'é. Pero finalmente Dios a bisa no wanta un ratu, el a bisa e angel kita e paña, anto bisti un paña limpi, blanku, i mara un tulband blanku na su kabes. Dus tur ta representá, paña blanku ta representá e bida nobo den Kristu, e bida kubrí ku e hustisia di Kristu. Ke men e 144.000 nan aki ku a pasa den e tribulashon, ku a sali for di e tribulashon, Finalmente ta hendenan ku tin Kristu komo nan úniko Salbador, hendenan ku nan bida ta skondí den Hesus i nan bida ta kubrí. ku e mantel di hustisia di Kristu Hesus. Ok, laga nos sigui wak yori. Kiko ta e gran tribulashon? Tin wende ku por lesele? I mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia i riba su imágen i riba e number di su nòmber, pará riba e laman di glas, ku arapanan ku Dios a duna na nan. Ok, tremendo, danki. Pero si kinan nos ta mira yori ku e gran tribulashon ta kiko yori? Manera e versíkulo ta mustra nos yori, esnan, dus e versíkulo kapítulo dieskuater manera nos ta tin promé, ah sorry, Revelashon shete dieskuater ta bisa nos, Esaki ta esnan ku a sali fo'i kiko? E gran tribulashon. Ora nos sigui wak, Revelashon diesinku dos ta splika nos ki ta e gran tribulashon. E ta splika nos yori esnan ku a sali viktorioso riba e bestia i riba su imágen i riba e number di su nòmber. Ke men asina, bo ta mira tambe, esei ta un tip tambe ora bo ta studia e Palabra di Dios, semper kombiná e skrituranan pa wak, pasobra por ehèmpel manera Revelashon bo ta ña bo e ta papia, por ehèmpel den Revelashon shete ta duna bo un aspekto, Revelashon diesinku e ta duna bo e otro aspekto, Revelashon dieskuater e ta duna bo un otro parti. Dus ora bo pone nan huntu bo ta haña e kuadro kompleto di lokual ku Juan a haña den vishon pa bo por komprondé. Dus e gran tribulashon e ora ei ta representá tambe e krísis di e marka di e bestia ku nos ta haña den Revelashon kapítulo diestres di kual mi a resa awor i djis un pida so di versíkulo diesinku te diesshete. Oke, kiko mas? Dus e ta siña nos, nos bai, e ta bisa loke ta kualifiká nan pa hasi nan e 144,000 ta ku nan tambe ta esnan ku a triunfa riba e bestia, riba su imágen i riba e number di su nòmber. Ke men di ban sigui wak ei. Dus kiko mas Beibel ta bisa nos den Revelashon diesinku versíkulo unu tin wende por lesele, nan ta eksperensiá e shete último plaganan. Les'é no. Sí, mira, debe ser la calle fuego. Ok. Está nada, yo no se le Yo dice, y mi miro un otro señal del cielo, grande y maravilloso, siete ángel, que estaba tinha siete último, of siete plaga nan, cual de último nan, pasobra de nan e furia di Dios ta queda con, e furia di Dios ta queda cumplí. Dus nos ta mira kinanan ku e 144,000 ta eksperensiá e plaganan, i nan ta pasa den e plaganan, nan ta eksperensiá e furia di Dios, mesun ku e israelitanan, ora nan a sali òf ta saliendo for di Egipto tambe promé ku esei, nan a eksperensiá tur e dies plaganan, pero Nan a pasa bibu den e plaganan i a sali for di Egipto. Nos tambe, òf esnan ku ta na bida, ta eksperensiá e shete último plaganan, ke den Egipto tabata dies, awor aki ta shete, shete último plaganan, nos ta pasa den nan, òf si nos ta na bida, nos ta pasa den nan, anto finalmente wòrdu protegé Dor di e seyo di Dios ku ta representá nos ta pertenesé na Dios. Dus, nan ta pasa bibu den e tribulashon, nan ta eksperensiá tur e shete último plaganan. Dus, tin mas karakterístikanan ku nos a deal kuné, pero nos a pasa riba nan kaba den e lèsnan anterior. Oké, e ta bisa ei. Pues awor nos tin ke nos tin e dor di ken e grupo aki ta ser komponé i kual ta e meta. Nou, nos bai rápido pasobra e tema djawe, nos ta bai wak eigenlijk mas bien kual ta e meta. E ta bisa yori e 144,000 ta representá tambe e poder di Dios ku ta obra den nos pa hiba nos na un transformashon total. Bo a mir'el? Diabel a laga sa ku ningun hende no por warda e lei di Dios debí ku nos tur ta pekador. Wak, mi por a hinka e sitanan awe den e tema aki, kisas den e otro lo mi por hasiel, ta ta pa mi pa mi gana un tiki tempu. Bo manera si mi bai hinka tur e sitanan, mi mi ta. Mi ta yega na final. Ok, dus e ta bisa ei, diabel a claim ku si Adam mes ku tabata den perfekshon no por a warda e lei di Dios, debí ku el a kibra ki e lei, el a peka, nos tur ta kòrda Génesis kapítulo tres, anto e ta bisa ki ta para pa nos awe ku tin e naturalesa kaí. Kristu a bin komo ehèmpel pa demostrá loke ta posibel i na alkanse di hende si nan dependé kompletamente riba Dios. Pues, e 144 mil ku ta, i lo bai ta eigenlijk, sí, un ehèmpel bibu di esei, pasobra nan lo representá Kristu kompletamente den karakter. Kon nos por sa esei ku nan por representá Kristu kompletamente den karakter? Laga nos bai wak un ratu, ban ku mi rápidamente, Revelashon 14, mes si mi enterá. Nos wak Revelashon 14 den nos Beibel. Anto nos ta mira versíkulo, si versíkulo 1 mes, wak e ta bisa. I mi a wak, i ata, e Lamchi ta pará riba Seru Sion, i huntu kuné 144 mil ku tabatin su nòmber i e nòmber di su tata skibí riba nan frente. Ban mira? Dus e 144 mil tin e nòmber, su nòmber, este nòmber di e Lamchi, i nòmber di su tata skibí riba nan frente. Ke men nan ta representá frente, di otro palabra, den nos mente, den nos lóbulo frontal, nos sistema di koordiná, nos sistema di tuma desishon ta dilanti, dus nos tin un karakter, òf 144 mil, mihó bisá, tin e karakter ku ta e karakter di Kristu totalmente formá den e tempu ei. Esaki ta promé ku yega shelu. Nos papiando di tera aki nan. Anto mi ta kere ku un parti, si mi ta rata di numbernan 16, permití mi djis wak, si tin den mes ta numbernan 16, kaminda nos por mira eigenlijk e parti aki ta bin dilanti tambe. Len wak si ta 6. Ok, si no ta 6, mi ta bin bèk riba dje. Net e sit, e versíkulo ta den mi mente, el a sali un ratu, pero e ta bin bèk. Ok? Sí, pasobra, juist. Pasobra di kon wak, kaminda Moisés, nos ta kòrda Moisés ta ta riba e seru huntu ku Dios, antombra, sí, el a bisa Señor, mustra mi bo gloria. Anto ora ku Moisés la bisa Señor a pasa, Señor di wak, mi ta proklamá mi nòmber. Ok, mi ta proklamá mi nòmber, lei wak si ta kinanan e ta tòg. Permití mi djis check. No, no, ta numbernan. Ok, no ta numbernan. Mi djis wak Éxodo 16 un ratu. Mi wak si ta esei. Ok. Nos ta kohe un beki. Ok, dus e ta bisa e rei, Señor a pasa su dilanti, anto e ta bisa, el a proklamá su nòmber, miserikordioso. Ah, tarde, e manera ta bisa na spañó, tarde para la ira i grande en misericordia. El a pasa, el a proklamá e nòmber. Dus e nòmber di Dios ta su karakter. Nòmber semper den Beibel, nos a studia el e kaba, ta representá karakter. Dus e 144 mil tin e nòmber di e Yu i e nòmber di e Tata skibí riba nan frente. Ok. Bon, ban sigui wak. E ta bisa, pues awor nos tin dor di ken e grupo aki ta ser komponé i kual ta e meta. Ok? Ban wak. Beibel a siña nos den Hudas 24, sí, versíkulo 24, so Hudas ta un kapítulo e tin, versíkulo 24 e ta bisa awor na esnan, òf esun, sorry, ku ta poderoso pa warda boso di trompeká i pa hasi boso para sin kulpa den presensia di su gloria, sí, su gloria ku gran alegria. Bo ta bin na e úniko Dios nos Salbador, pa medio di Jesucristo nos Señor, sea gloria, mahestat, dominio i outoridat, promé ku tur tempu i awor i pa semper. Amèn. Dus ken ta esun ku ta hasi nos para den e dia ei? Ken ta esun ku ta poderoso pa hasi nos para sin kulpa, segun e versíkulo? E ta bisa nos, Cristo Jesus. De bèrdat? Pa medio, manera e versíkulo ta bisa, pa medio di Jesucristo nos Señor, sea gloria, majestad, dominio i outoridat. Ke men diabel su claim ta ku nos no por para. Ok? P'esei mes ora bo kue Revelashon, Revelashon 6 versíkulo 17, e ta bisa, Ken por keda pará? Ok, Revelashon 6, 17. Ken por keda pará den e gran dia ei? Anto Dios ta esun ku por hasi nos keda pará. Anto esei tabata e kos. Ora bo wak bon bo vòlg e historia, tin bes ta bon pa bo wak e insightsnan di e versíkulonan, e dipte di nan, pasobra ora bo wak bon dikon no ta solamente diabel no ta ke pa Hesus muri na e krus pa nos. Pasobra hopi bia nos ta wak e morto di Hesus na e krus Komo simplemente, ah ok, Hesus a muri pa salba nos. Pero ki ta enserá salbashon? Ok? Anto salbashon ta enserá muchu mas ku djis muri na e krus. E lokual ku Hesus a hasi tambe ta ta gana viktoria riba piká. Ok, biba e bida pa demostrá eigenlijk ku un hende den Kristu, un hende manera e tabata den e Tata, manera el a bisa nan, Nan a puntr'é, Bo, mustra nos e Tata. Mira, esei ta Juan 14. Mustra nos e Tata. Hesus di, Tur e tempu ku boso ta kana huntu ku mi, boso a mira e Tata? Bo no sa ku ami ta den e Tata i e Tata ta den mi? Dus e unidat ei ta loke Dios ke pa nos tin ku Kristu. Oke, anto ora nos tin e unidat ei, e por hasi nos keda pará den e dia ei. Dus, esei ta e claim dje enemigu, pasobra e no ke pa nos resa, hasi orashon. Pasobra e sa ku orashon tin poder. E no ke pa nos studia e Palabra di Dios, pasobra e sa ku Dios ta papia ku nos aki den, nos ta haña fortalesa den su Palabra. E no ke pa nos deal eigenlijk bai iglesia, e no ke pa nos atendé ku nada ku ta duna nos forsa pa para. Bo a mir'é? Anto ora bo wak, korekto, no ta bèrdat? Anto ora bo wak Revelashon 14, wak ke ta bisa nos den Revelashon 14. E ta bisa, versíkulo 4, I esaki ta esnan ku no, papiando e 144.000, ku no a kontaminá ku muhé, pasobra nan a tene nan mes bírgen, Ok, esei tambe nos a splik'é kaba. Esaki ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ku e bai. Bo a mira, dus ta hendenan ku ta kana ku Kristu. Ok, manera Enok, manera Noe, nan a kana ku Hesus, ke men di manera Hesus tambe kana ku el a kana ku su Tata. Dus nos mester kana ku Dios, ta e úniko forma eigenlijk pa nos por keda Pará. Ok, ban sigui wak kiko mas Filipensia i Pablo ta bisa nos. E ta bisa, Tur kos mi por den ken? Den Kristu. Amen. Kende ta duna mi fortalesa, ok? Pues Dios ta obra den nos bidanan una bes ku nos uni kuné. Ku Kristu, kuminsando un bida kompletamente nobo den dje manera apòstel Pablo ta sigui splika lo siguiente den Filipensenan 2. Wak kiko Filipensenan 2, 13, 16 ta bisa, Pasobra Dios ta esun ku ta obra den boso. Ken ta obra den nos? Dios. Ok. Tantu pa kier, e pidi hopi bon pa nos komprendé, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Ke bai nos bai bek. Pasobra Dios ta esun ku ta obra den boso. Ok? Koma, tantu pa kier komo pa hasi segun su boluntat. Ok, hasi tur kos awor ta bisa, sin murmurá ni diskutí, pa boso por proba, wak, wak e o, mi mester a highlight esei asi e kòrda, pa boso por proba boso mes di ta sin kulpa i inosente. Ke men wanta un ratu. Aki nan nos ta lesa ku Dios eigenlijk ke obra den mi. Dios ke obra den bo. Anto di e forma ei ki nos ta hasi versíkulo 15? Proba di ta sin kulpa i proba di ta inosente, yunan di Dios. Wak el sigui bisa? Sin reproche. Korekto. Mei mei di kiko? Generashon korumpí i perverso. Amen. Bo a mir'el? Dus eigenlijk e enemigu, p'esei nos tin ku komprondé henter e asuntu, e enemigu aki ta claim ku ami no, ku Steven no por. E ta claim ku Jennifer no por. Ok, e ta claim ku mi ruman e nomber ta largo mi brother. Bo mi Puni, Puni. Sí, la llamaba así ni no. Ok, nos ruman Puni no por, si te bo bij nam. Ok, nos ruman Puni no por. Esei ta su claim. Ok, mi sa ke mas ta online, pero esei ta nos su claim ku finalmente nos mester hasi kiko? Versíkulo diesinku, nos mester proba. Ok, anto na unda? Mei mei, mane Jennifer a lesa hoy, mei mei di un generashon korupto i perverso. Anto esei ta hasi nos kòrda kiko? Noe. Bo ta kòrda Noe tabata den un generashon malbado i korupto? Ok, anto e mester a proba di ta di ta sin mancha, sin kulpa. Kon el a hasi proba esei? Ban kuminsá den Génesis seis. Ok, Génesis seis rápidamente. Seis e ta? Sí, seis. Génesis seis, laga nos wak. Anto ke ta bisa yori? Génesis seis ta bisa nos versíkulo nuebe, Esaki ta e generashon di Noe. Noe tabata un hòmber hustu, bo a mira el? Perfekto den su generashon. Noe tabata kana ku Dios. Bo a mira? Dus Noa a proba di ta kiko? Sin kulpa i inosente di su mes forsa? No. Ta dor di Cristo Hesus e por a para. Wak awo. Versículo sinku, pa nos kombersa di kon mi ta mi ta resé. Boso tiene por bisa, ok Steven, pero wanta, Steven, wak, den e tempu di Noé no tabata tin televishon. Òf Steven, den e tempu di Noé no tabata tin internet ku nos òf tantu kon malu asina, no tabata tin AK shete. Ok, no tabatin kiko mas, no tabatin droga, no tabatin Hennessy, no tabatin nada dje konan ku tin awe. No tabatin Gio, ok? No tabatin Mosta Man di e tempu ya. Dus logis e hendenan mester ta bon, tòg? No. Versíkulo sinku ta bisa, E ora e Señor a mira ku kiko? Maldat di hende tabata grandi riba tera, i ku tur intenshon di pensamentu Di nan kurason tabata kiko? Konti, juist, ki nan tabata ta? Kontinuamente mal, maldat so. So. Ke mei wak ena ki no ta pensa nada ku no ta malu. No mane, awor ki nos ta bisa, ah, e gainan ta sinta ku e palu pensa maldat pas. Ena ki ta men ko. Den e tempu di Noe. Ta mirele? Te ku Dios di wak, Dios di mi spiritu, versikulo tres, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper. Ke men di, Dios a yega un kaminda ku no tin solushon mas pa e mundu, e mester a bin ku un deluvio. Pero, den tur esaki, Noe a wòrdu hañá di ta kiko? Hustu, perfekto, den su generashon. Bo a mir'el? Anto e ora ei nos ta komprondé e versíkulo diestres akinan, ku ta Dios a obra den Noe, tantu pa kier komo pa hasi segun su boluntat. Noe a hasi tur kos sin murmurá i diskutí, i pa boso por proba, Noe a proba di ta sin kulpa i sin i inosente, yunan di Dios sin reproche meimei di e generashon korupto i perverso. Ok, awor ta Noe so, ta tin mas. Ok, ta tin ku a muri bai, ok, promé ku e deluvio a bin ta tin ku a muri ku tabata den Kristu Hesus, nan a muri den Hesus. Dus akinan nos ta mira, nos ta hañ'é den Hebreonan tambe, Enok, e versíkulo ta bisa klaramente, Enok a duna, òf e tabatin un testimonio ku e tabata sin kulpa i inosente, i finalmente den su generashon malu, so tabata den e tempu djis promé ku Enok, Noe, sòri, anto Enok tambe proba esei, te ku Dios a tum'el. Oke, nos por bisa mas riba e punto ei, pero laat mi avansá. E ta bisa yori, Entre kualnan boso ta bria manera yunan òf manera lus nan den mundu. A mira ele? Teniendo duru na e bida. Teniendo duru na e, wak, mi kita ku e mi lese. Teniendo duru na e palabra di bida, ok, pa den e dia di Kristu mi por tin motibu pa. Gloria! Pasobra mi no a kore en bano, Pablo ta bisa, nin traha en bano. Ke men di wak? Loke Dios ke logra den nos ta kiko? E ke logra den nos un, un, un bida Transformá. Tran, ei bo ta, un bida transformá, un bida sin kulpa, un bida inosente, pero esei ta ora nos yega shelu? Ha? No, riba tera. Ei bo ta, manera bo a bisa mes, ke men di, Dios ke logr'é aki bou, dikon? Pasobra Dios ke mustra atrobe ku loke diabel a bisa ta un mentira. Diabel di hende no por biba bou di obedensia, debí na nan naturalesa. Bèrdat, nos tin un naturalesa malu, un naturalesa kaí, pero ora nos a ora nos a aseptá Kristu Hesus, despues nos a demostrá esei pa medio di boutismo. Oke, nos a papia ayera e matrimonio ku Kristu, i ora nos a prueba esei públikamente, Nos ta demostrá públikamente ku nos ta bandoná tur kos i sigui Kristu. Anto e ora lógis Kristu ta esun ku ta transformá, manera e versíkulo ta bisa, e ta obra den nos tantu pa kier komo pa hasi segun Su bon boluntat, no di nos, segun Su bon boluntat. Lami kue tòg un versíkulo rápidamente, Juan, Juan, no, aki ke ta, Juan 6:38. Dame un suake, Juan 6:38. Ta nama un versíkulo masha, masha bunita mes. Kon Hesus a bisa esaki tambe. Ok? Juan 6:38. E ta si mi entera, la mi wak, ok. Sí, bèrdat, asina mi ta. E ta bisa, versíkulo 37, 38, Juan 6, Tur loke e Tata duna mi lo mi bin serka mi, no, tur loke e Tata duna mi lo bin serka mi, i esun ku bin serka mi, sigur sigur lo mi no tir'é afó. Ke men awe nos niun ku ta bin serka Hesus, Dios no ta tira nos afó. So dikon? Versíkulo 38, Pasobra, a mira, pasobra ta konektá dos versíkulo ku otro. Pasobra mi a baha for di shelu, no pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku manda mi. Ba mira el dus, e boluntat di Dios, Dios ke hasi den nos. Ok, ban rápidamente. Mi kue un par di parti promé ku e ora yega. Ok, Kristu ke proba ku loke el a inspirá apòstel Pablo kuné ta bèrdat. Den Romano un diesinku diesnuebe, kiko Pablo a bisa? Ken por les'é? Sí. Pa wak riba e screen. Sí. P'esei di mi. Parti mi ta ansioso pa prediká e evangelio na boso, tambe ku na Roma, pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e griego, pasobra den esaki e hustisia di Dios ta keda revelá fe pa fe, manera ta pará skibí, Ma e hende hustu lo biba pa medio di fe, pasobra e furia di Dios ta keda revelá for di shelu kontra tur impiedat i inhustisia di hende ku ta oprimí e bèrdat pa medio di inhustisia, pasobra loke ta konosí tokante di Dios ta manifestá den nan, pasobra Dios a hasi esaki konosí na nan. Amen, tremendo. Entonces ki nan nos ta mira yori e teksto ta bisa nos ku Pablo ta ansioso pa prediká. Nos tambe mester ta ansioso pa prediká. Dikon? Pasobra e ta bisa pa Pablo sigui bisa e no tin bèrgwensa di evangelio. Dikon? Pasobra e ta awor ta bin, anei bo a bisa e ora Jennifer tambe, e transformashon. E ta bisa pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere. Oke, wak e poder di Dios no ta sinta solamente un hende a aseptá Kristu, Awor ta bin misa, t'esei so ta poder di Dios. E poder di Dios ta wòrdu manifestá ora ku e hende ei, laga nos bisa, straal uit Kristu. Oké, ora e hende Manifestá den hechos. Sí, ei bo ta, korekto. Ora e manifestá den hechosnan den nos bida. Anto, Pues esei ta e poder di Dios ku Dios ke manifestá. Paso pa bin iglesia, un bishita, un hende mes por bin un bia bai kere sin bin mas òf bin dos tres bia. Un ta un ta e echo di bin iglesia ta e echo manera bo a bisa bo ei ta ku e hende por manifest'é den echos. Wak awor. Pasobra den esaki hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe. Pasobra hende hustu ta biba pa medio di fe. Ok? Anto ta bisa pasobra loke ta konosí tokante di Dios ta manifestá den nan. Ke men Dios ke manifestá esei den nos. Awor pa Dio Kristu ker hasi ku e versíkulo aki ta bira un realidat. Kon e ta bira un realidat? Dor di tin un remanente. Dor, p'esei wak, manera den e estudionan mas despues nos ta bai studia e iglesia di Dios. ku ta konsistí di un iglesia ku nos ta yam'é iglesia militante. Militante ta loke nos konosé awoki, aktual. Militante ta gewoon e hendenan ku ta bin nos ku ta bai iglesia aktualmente. Oke, pero ta bisa bo den iglesia militante tin un iglesia triunfante. Ok, dus for di iglesia ei ku nos konosé aktual, ku nos ta mira ku wowo, Dios ta bai saka un remanente, un grupo chikí, un grupo fiel. Anto e grupo ei no ta esnan ku ta simplemente kana bai iglesia, bin kas, bai bèk, sino esnan ku ta biba realmente, manera Jennifer a bisa, esnan ku a risibí e transformashon. Esei Dios ke logra pa medio di pa den nos. Ke? E ta bisa e ora ei, nan ta saka su kara. Dus Dios ke hendenan pa saka su kara. Debí ku nan tin e fe di Hesus, manera e versíkulonan aki ta bisa. I nan no tin mentira den nan boka meskos ku Hesus no tabatin mentira den su boka. Nan a vense diabel, hendenan ku por vense enemigu manera Hesus a siele. Ok? Nan tambe tin e karakter di Hesus manera nos ta resé den Revelashon dieskuater unu. Ah, meskos ku Kristu tabata reflehá e Tata. Ok? P'esei nan por para e ora ei dilanti di e trono di Dios meskos ku Kristu a vense i ta pará na man drechi di Dios. Tin un versíkulo den Revelashon tres, si mi enterá, lei wak si ta den Revelashon tres. Ok, Revelashon tres 21. Revelashon 3, 21 ta bisa, Esun ku vense, paga bon tino na e versíkulo aki, esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu ku mi, a mir'é, riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Ke men, di otro palabra, Hesus ke pa nos tur ta ban di dje. Ok? E ke pa nos para riba e trono ei, meskos ke tambe para, pasobra el a vense, no? E ke pa nos ta vensedornan. Ok? Ban sigui wak. Rapidamente. Ok, so mas sobra ocho minuut. Ta bisa eri, kiko Kristu ke hasi pa nos i den nos? Ban wak. Ta bisa, Esposanan, stima boso esposa. Ok? Meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i a entregá su mes p'e. Ok? Pa e santifik'é. Awor ta bin, despues di a purifik'é pa medio di e labamentu di awa ku palabra, pa e presentá, bo wak ki Dios ke hasi, versíkulo 27, so ta sa ke ke hasi? E ke presentá na su mes e iglesia di tur den tur su gloria, kon e ke present'é? Sin mancha, ni ploi, ni nada paresido. Anto ki mas e ta sigui bisa? Ma pa e por ta santu i sin kulpa. Ke men, di otro palabra, ora bo wak e shen kuarenta i kuater mil, versíkulo sinku dje Revelashon dieskuater sinku ta bisa, I mi a mira, no, i mentira no a wòrdu hañá den nan boka. Awor ta bisa, ke ta bisa despues esei? Nan, ei, bo a mir'é? Dus aki nan, Efesionan sinku 27 e ta kaba bisando, Pa e por ta santu i sin kulpa. Ke men ora mi wak e asuntu aki, mi kerido rumannan, ora mi wak e asuntu aki mi ta bisa, wow! Pasobra esaki ta e kos ku enemigu fe den shelu a bisa Hesus. Pa ora e angelnan ku, pasobra ora bo studia historia kualke dia nos por bai den dje, ok, so mi tin un seri di tema riba esei, kaminda ta mustra bo ku e angelnan, esta diabel mes tambe, no ta mesora ku el a peka kontra Dios, Dios a konden'é. E ta bisa bo ku Dios a bin ta tene pasenshi ku Lucifer, tene pasenshi pasobra e kier a hib'é na arepentimentu. Ku ora bon, Lucifer, Dios ta stim'é, ben ku ke ta stima mi ku bo. Ok, pasobra ta un kriatura di dje Tata. Dios a tra'é perfekto, ok, e tra'é komo diabel, el a traha Lucifer, pero Lucifer a keda duru, kurason duru, kurason duru, te na final, Ku Dios di no awor ki si no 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 tin no tin nada mas no tin remedi mas pa bo. Anto e mesun kos ku nos tambe Dios ta keda lucha ku nos manera el a lucha ku Lucifer lucha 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 te ta yega un ora men ku Saul nos ta kòrda Saul finalmente ora el a pidi Dios Dios no a skuch'el mas dus grasia ta kaba pa nos men ku el a kaba pa Saul òf pa Lucifer. Ok, dus p'esei nos ta bai den dje kualke dia, anto e ta mustra bo yere ku e angelnan tambe, esta e tersera parti ku tambe bai trei Satanas, loke diabel a bisa nan ta ku no bai bèk serka Hesus, pasobra nan ta kere a bai serka Hesus bèk. E di ku nan no bai serka Hesus, nos ta bai muchu leu kaba, Hesus no ta bai pordoná nos mas, dus no bai serka Hesus, anto ta men ku a keda ku nos awe tambe. En bes di nos bula bai si Jesus ku por transformá nos, limpia nos, laba nos, finalmente diabel ta bisa, No, no bai, bo ta muchu malu, Dios no por apseptá bo. Anto finalmente ora nos skucha di su bos, bèrdat e ora ei, nos no por wòrdu transformá pasobra nos a benta tur nos fiansa afó. Ok, ban sigui rápidamente. E apòstel Pedro a bisa mesun kos ku Pablo. De Efesio. Wak ta bisa den 2 Pedro nan 3, 11, 14, Komo ku tur e kosnan aki lo wòrdu destruí di e manera aki, ki sorto di hende, papiando di e binida di Hesus, ki sorto di hende boso mester ta den un kiko? Den un kondukta santu i deboto, versíkulo 14, P'esei, stimanan, Komo ku boso ta spera e kosnan aki, ok, lei wak kiko mana mi kita e logo, sea diligente pa e haña boso den pas, ok, sin mancha i sin kulpa. Bo ta mira ke ta bai e mes wak Pablo ta papia, Hesus a papia, Pedro papia, Juan a mira esei den vision. Koe Noe a bib'é den su generashon malbado. Enok a bib'é te Dios a tum'é. Ma al final wak te seite kondukta. Ok? Lanos koe rápidamente Job. Ban ku mi Job un ratu. Nos a mira te mesun kondukta ta bin dilanti, mesun karakter ku enemigu no ke pa nos yega na dje. Pasobra ora ku nos yega na e karakter di Hesus, El a perde e bataya. Ok, dus wak enemigo la mi bisa boso esaki rapidamente. Ban ku mi den Job, kapitulo 1, wak. Ora ku hende apseta Kristu Hesus pa medio di uh, um, den su kurason, anto demostr'é pa medio di boutismo, wak, ainda nos no a mustra diabel ku nos, wak, el a en perde bataya kompletamente ainda. Boso ta sigui intentá. Bo sa ki ora el a pèrdè bataya mes mes? Ora ku nos bida ta sinkronisá ku Kristu Hesus. Ora ku di bèrdat, ok, orashon bira parti di nos bida. Estudio di Palabra bira parti di nos bida. E transformashon di karakter ta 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 den nos ke ta bai ta sigui bira mas pa mas mihó. Ok, pasobra ta un desaroyo e ta hasi. Ok, no ta gewoon door di un switch asin ki rap a bira un hende, ok, kla pa drenta shelu. No, e tin su trayektoria, ok, e tin su proseso. Ok, pero ke ta mustra nos akinan? Ku ora nos yega einan, e enemigu no tin grip mas riba nos. Pasobra wak, ora ke manda un hende, laat mi koe un ehèmpel, òf no, laat mi koe bíblikamente. Ban ku mi tòg, promé ku mi bai, ban Job 2. Job 2, anto wak um, versículo, um, laat ons kue, versículo 8 y 9 y, y, y 10. Ok, Job 2. Anto ban wak e bíblikamente. E ta bisa, I el a kohe un pida wea, dus diabel a bati Jòb ku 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 kon yama e ku yaga, ok, anto Jòb a kue tapa di wea di klei, anto kibr'el anto raspa su kurpa kuné. Awor miéntras ku e tabata sintá den shinishi, wak ke a pasa awor? E ora ei su esposa a bis'é, Ainda bo ta mantené bo integridat? Maldishoná Dios i muri tòg? Bo a kaba, bo a kaba ku sufrimentu. Lo mai Dios a maldishoné muri. Kiko Jòb a bis'é? Bo ta papia manera un muhé bobo ta papia. Akaso nos tin ku aseptá loke ta bon for di Dios i no atversidat? E wak kere bisa versíkulo e siguiente pida. Den tur esaki, kiko Jòb no a hasi? E no a peka ku su lepnan. Ei, bo a mira, e no a peka ku su lepnan. Ke men wak? Ora bo wak e kapítulo unu drenta kapítulo dos, wak, tantu ku diabel a hasi ku Jòb. Pero bo sa kiko tabata e kos ku a resaltá den tur e koi? E karakter, el a keda fiel, pero e karakter di Jòb tabata transformá. Bo sa, e por a, e por a zundra e muhé. E por a zundra su esposa i bisa, Tende ki, mi, ki kristian bo ta ku ki bedeya tantu ko? Pero versíkulo ta bisa, Ani ku su lep e no a peka. Bo a mira Dios e karakter transformá e Jòb tabata tin. Anto ora bo sigui lesa den e kapítulonan pa bai terminá, e kapítulo ta bisa ku e amigunan di Jòb a bisa Jòb tantu ko. Jòb a keda rustig. Anto finalmente, bo sa ki Dios di ku Jòb? E di, Wak, abo resa pa nan. E di resa pa nan pasobra e sucedió misericordia. Sí, e di ku Jòb resa pa nan. So mi ta acepta bo oracion no di nan. Bo a mirele? Ok, nos tin bay termina. Nos tin bay termina. Laat mi kue djis versiculo pa nos por termina. E ora e vers capítulo 1 9. Uh, laat nos wak, wak, wak. E versiculo uh, sí, versiculo 8, 1 8. Y Señor a bisa na Satanás, bo a considera mi servidor Job, pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende kiko? Perfecto. Recto, perfecto y recto. Aha, ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Mi tin ku klausurá akinanan. Ok, next time nos ta sigui den dje. Pero nos a mira kiko ta e kos ku Job, diabel tabata wak. Pasobra ento ki Dios tambe ta wak? Dios ta wak si e por mira yunan di dje riba tera ku e por identifiká kuné, ku ta manera dje den karakter. Anto e koe diabel tin rabia riba dje. Despues nos ta bai wak e den e promé Juan kapítulo tres, nos ta bai studi'é mas a fondo, ta e koe ta e e struikelblok dje enemigu. Pasobra si nos por yega na transformashon, Anterior nos a demostrá ku e Palabra di Dios tin poder, manera Pablo a bis'é. E evangelio, nos a kòrda e versíkulo ku nos a resa di Pablo? Ok, laat mi wak lié lié pa nos bai klousurá. Ok, laat mi kue but'é riba screen. Ok, Romano 1 versíkulo sí, dieseis. E ta bisa, Pasobra mi no tin bèrgwensa di evangelio, pasobra e ta poder di Dios pa salbashon pa tur ku kere. Bo a mir'el? Dus, esei dia Dios ke mustra ku e Palabra tin poder pa transformá nos. Oke? Oke, nos ta bai want'é te akinan. Mi ta kere hasi e parti di pregunta, pero nèt nèt mi mira kuater ora, enton nos tin ku drenta den e otro programa awoki, ku ta bai pasa riba Facebook tambe. Ku ta e programa di Dushi Saludabel. Anto einan nos tin e tópiko di salú tambe. Anto nos tin un invitado tambe den e programa. Dus mi tin bai switch bai riba esei. Bon, sòri pa esei. Den e siguiente parti nos lo tin si e parti di pregunta. Bon? Ok, laga nos klausurá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, yama bo danki pa e estudio aki, Señor, ku abo ta hasi kla pa nos, ku bo ta hasi nos komprondé kiko ta e ideal, kiko bo ke logra eigenlijk den kada un di nos su bida. P'esei, Tata Santu, nos a mira e versíkulo ta bisa kaba den Filipense kapítulo dos, djes tres en adelante, ku abo ke obra den nos bo boluntat, tantu pa kier. komo pa hasi segun bo boluntat. Bo ke logra e transformashon den nos, pero nos sa ku nos no por di nos mes, ta p'esei nos ta pidi abo pa duna nos e poder, duna nos di bo spiritu pa hiba nos awe na transformashon. Danki Tata, benshoná kada ruman ku ta online i esnan ku ta wak nos despues. Nos ta pidi esaki Tata den nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amen. Amen. Ok, Dios benshoná bosonan, mi ta bai rápidamente. Bon? Awe, bon. I nos ta topa, sí. Bendishon. Sí. Sí. Danki. Sí.